bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu, akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapanisyan. Ginung Jesus, ikang pepakit kekami king dalan papunta king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ikang minye kekami king pamamatula ning katawan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul a tataid kekami king alang anggang bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dalit a 23. At potang datang ne ing pamuntuk a pastul, mipagkaluban kayu king korona ning ligaya, e ku mupas kapilan man. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Karing pastulan a malabung, karin aku bibili. King lele ning danum a makasngo, karin aku tatayran. Ing kaladua ku, karin ne pakasngawan. Mipagkaluban kayu king korona ning ligayang e kumupas kapilan man. Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu nang banal. Dumalan ku man king libis a mapanganib, ala kung pikarugan a sagkul, uling atin ka king siping ku, ing pamarug mu't tukud, ila ring babie sikanan lub kanaku. Mipagkaluban kayu king korona ning ligayang e kumupas kapilan man. Isasadya me ing lamesa king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kasalang ku. Ing buntuk ku linyan me king laru, at maglapo ya ining saru ku. Mipagkaluban kayu king korona ning ligaya e kumupas kapilan man. Wa, ing kayapan ampong ganaka mu, ing tataluki kanaku, karing sablang aldo ning bie ku, manuknangan ku king mismung bale ning Ginu, king makabang panaun angga king alang kapupusan. Mipagkaluban kayu king korona ning ligaya e kumupas kapilan man. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Panalangin. O mayap a pastul ning kawan mi, ingatan, pakanan at panlualu me ing pinili mung balayan, at ing bukud mung ayaduan, ya pin ing ibili mi ing kapanaligan mi king malugud mung kalingapan. Misasadya kang lamesa para kekami, at lalanyan mu kami king Banal a Espiritu mu, gawan mu kaming pane pasalamat para karing sablang kalam mu. O Talapangabus ning yatu, a mabibie at mag-ari kambe ning Ibpa, ampo ning Banal a Espiritu, ngeni at king alang angga. Amen. At potang datang ne ing pamuntuk a pastul, mipagkaluban kayu king korona ning ligaya e kumupas kapilan man. Talakad ta pu. Ing mayap a pastul, ing mayap a pastul, makasadya neng idaun ing bie na para karing keyang tupa. Ing makiyupa anti na ning aliwa, ya ing talagang pastul, at e la talaga kaya, ring tupa, lalakwan na la at titiplad ya neng akakit neng daratang ing lobu. Inya ing lobu makasalakayan na la at isalbag ding tupa. Ing taung makiyupa titiplad ya, uling makiyupa ya mu, at ala yang sariling masabal karing tupa. Aku ing mayap a pastul. Nung makananung ing Ibpa balu na ku, at aku balu ke ing Ibpa, makanyan ku la namang balu ring tupa ku, at ila balu ra ku, at makasadya kung mate para karela. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at migunam king ditak a katahimikan. Malugud naming Dios at Ibpa, pepaintulut mung atakman mi ing degulan ning kekang lingap, king pamamie mu kekami kang Jesus anting mayap ming pastul. Balu na kami at atyu ke king pusu na. Kapilan man sana parati keng malapit keya, ban akilala mi ya naman, damdaman ing siwala na, at tuki keya alang pamangalinlangan. Kalupa ning lugud na, ing masabal mi maglapo sana karing taung binili mu king dalan ning bie mi. Kalupa ning lingap na, asaupan mi la sana ring taung mas mangailangan kekami. At ikami, kabang magkapilit kaming maging uliran mi king kasuyuan ampong kabanalan, papanatilian mu ing grasya mu, ban lakwas mi lang lumabung kasalpantayanan, at lumalampa ing lugud mi king kekang kapulungan at karing kapara ming tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Trisayo king mayap a pastul. Ginung Jesus, iking tinubud ning Ibpa, pastul a lilingap at makisanmetung king bie mi, ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na kekami ipabal, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral, pastul kang minie panaun, king pamanurung alang likat, ban pamibie-bie nung lugud daptan ming sukat, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Dios a makisanmetung, ikang mituburan ban magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikawa-kawani, melilit mababating keka lang penintun, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan. King ligtas a kabilian, kekami mu yang daralan, makapasno pipagpainawan, keka mu pang babantayan, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit. Pastul a migmalasakit, karing kekang kawan menasakit, kaligtasan keyang linapit, karing maliligalig mayayalipit. Kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talataid, karing taung mitatakid, pamarugmut tukud, kekami yang ibukud. Karing mikakasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad gagawad. Kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, pastul kang tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang tirut inanad, pamanaus king mayupaya. Ban naman kekaming ibulus, grasya karing talasalpantaya, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie, tutukian at suging pialimbawanan king bie, king turun at dapat pepakilala, king pamamie mikakabie, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin kambe nang Mariang Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talatayid king tune santungan. Sasalpantayanan mi na kambe nang Mariang Indu mung liningap keka. Apakirasan mi mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung Indu, uling e na alulan ing lugud na king metung yatu. Inya sat, penibala ne kekaming anak na ing ampunan ya ing Indu ring mengabus. King keyang pakamalan a Indu, miyanad kami karing alimbawa nang mebiasa kami karing panalangin at grasya kakamtan mi, painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na, Indu mung lilingap at Indu ming pakamalan. Ninu mu ita ing paimburis king anak na? Indung manasakit ing pamagkasakit da. Ninu mu ta ing sumese karing anak a layung-layung anak a alang kapupuntalan? Ninu mu ta ing manuru karing anak a tinubug milako gana at mikasala, nune ikang Indung Birhen, kekaming talasaup at talapatnube? O Mariang Dibinang Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap. Ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kami ban matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi at ban mibabata karing panalangin ming balamu e mi papakibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios, Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ning Talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting novena, papasyag mi ing lubus kapasalamatan keka. Pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud a peparanas na at ikit mi ing metung yang pastul a minantabe king kekeng bie. Atatalastas mi na angga ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat a alang tuknang maningat, manayid, tuturu, papatahimik, manaru at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilitan ming daraun king kekaban ning pamagnobena mi, makasaup la sana king panibayu ning pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kafiesta ning kekeng Anak, ing mayap a pastul. Lubus keng misasanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king keyang pamanganlung, ban kanita e ke milisya kapilan man king kawan a tinipun na, angga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku na, manggaman king alang angga. Amen. Biklat me ing panibayung tipan, Pastul da kati kaming kekang kawan, talatuki kami tutuburan, king bayung yatu bayung pastulan, parati mi nang ngening papasyag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Umpisan ta na la. Marakal na ba? Intention. Mayap a yabak pu karing sabla. Idaun taya pu iting banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul. Antimurin, para king kapasalamatan ning pastulan ning San Antonio, Apostolado ning Panalangin, Jason Galura, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Ruchi and Rose Singyan, Chona Borlat, Corazon Angeles, Grace Mendoza, Jover and Christine Sarmiento, king karelang 21st wedding anniversary. Antimurin king kapasalamatan da ring Apostolado ning Panalangin at Petronila Gopez. King kapasalamatan da ring Barangay San Antonio, Mayor Eduardo Datu, Barangay Captain John Edward Datu, San Antonio BPC, Randy Balingit, Gloria Garcia, Irene Pagku, Zenaida David, Lucy Nakpil, Armando Mercado, Narciso Lampa, Gloria de Mabuyo, LV Villanueva Sison, Paz Pineda, Frida Gomez, Marites Galura, Jose Miguel Tuliao. Bernie Gonzalez, Norberto Malig, Esther Simbul, Mr. and Mrs. Arnold Santos, Franz Fiona Perez, Antonia Uncad, Rick Shane Rublico, Ray Lisel Rublico, Jesus Bulaon, Antonio Cadiang, Lutgarda Villanueva, Edgar Macatuno, Mr. and Mrs. Ande Panlaki, Jason Nakpil, Elula, Leonila Parungao, Romael Nicdao, kambe da ring karelang pamilya. Arvin Dimabuyu, Vicente Rivera, Danilo Tolentino, Mirafe Cando, IC Ardilio, Lolita Pineda, Michael Pineda, Marigyao, Noel Pacondo, Pedro David, Norma Sumang, Ernesto Sabala, Felimon Navarro, Anthony Novio, Avelino Sicat, Jaime Dionisio, Reynaldo Junio, Haide Buchu, Amor Ramirez, Angela Reyes, Miss Luz Angeles, Pauline Katakutan, Ogino Empang, Alejandro de Leon, Joel and Rosario Castro, Fritz and Josel Galura, Brian Mercado, Eutiquio David, Alegria Malyari, Melquiades Pineda, Bill and Lily Valencia, Cons Uncad, kambe da ring karelang pamilya. Meli Cunan, Caridad Butchu, Abner Tolentino, Rosita Butchu, Argil Royce Garcia, Andy and Rose Sinamban, Luigi Gamboa, kambe da ring karelang pamilya. Ding special intention da di Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Honorable Danilo Bailon, Among Ed Panlilio, Doktora Hazel Tumang. King birthday celebration nang Mercy Dungca. King birthday da ri Rita Luge, Gloria Gutierrez, Rosita Liangco, Lolita Layu, Marita Kalilung, Agustina Bacelonia, Lourdes Tolentino. King quick recovery nang Mark Christian Dimabuyu. King birthday nang John Gabriel Tapnio, quick recovery nang Vanessa De Leon. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding sablang kaladua. Antimurin, ing kaladua nang Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Leonor Noli Senior, Edwin Catalina, Teresita Nas, Loreta, Jesus, Eday, Eden, Leonor Noli Senior, Edwin, Catalina, Juanita, Segundina Javier, Jose, Apung Tanang, Eugenio, Toribia, Paulino, Justina. Manuel Senior, Milagros, Rosalina, Arturo Senior, Andres, Gregorio, Alan, Ricardo Senior, Jose, Maria. Seferino, Avelino, Lourdes, Dominador Senior, Alejandro, Jacob, Brando, at Marner. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, umpisan taya kaniting kayaldawan ning kapagsadyan para king kafiesta ning kekatamung pakamalan ing Mayap a Pastul. Kabang magdebosyon ta naman king Sagradong Pusu nang Jesus kaniting mumunang Biyernes, yabe ta la pu karing kekatang panalangin kening misa nobenaryong mumuna ding kapatad tamu king pastula na ning San Antonio at dening makayagum king kekatamu pung apostolado ning panalangin. Ba ta ngan pung maging karapat-dapat, sisyan ta la pa at panyawad ta lang kapatawaran ding sabla tamung kasalanan. Ita ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya patawaran na katamu, at idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Manalangin tamu. Pagmasusyan taya naman ing kafiesta nang San Atanasio, metung a obispo at pantas ning banal a kapulungan. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pepalyarian meng maging matalik nang talapaningwa ning kadiosan ning Anak mung bugtung, i Nuan a Obispong i San Atanasio. Ikami man sana, sumulung kami king pamangilala at pamaglugud alang likat keka, king pamanuki mi king turu na't pamamilatan niting banal. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, Dios a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. Ing metung karing galame ning Sanedrin, i Gamaliel a Pariseo, metung a talaturu ning batas a binarang lalawan matas ding sablang tau, tinalakad ya. Inawad nang ibal da la pamu ring apostol at kaybat nganang migsalita king konseho. Makamal a Israelita, pakakalale kayu king buri yung daptan kareting tau. E pa binang malambat ing milabas kanitang linto ya i Teudas a pepakilalang metung yang matenakan, anting ating anggang 400 katau karing mekiabe kaya. Dapot inyang mate ya, ding keyang kampung misambulat la at ing kilusan limbug ya. Kaybat na nita, linto ne naman i Judas a tau Galilea, kanitang panaun ning census. Menikwa ya naman dakal a tawana, dapot inyang mipate iti, misambulat la naman ding keyang kampung. Ing mumungkahi ku ngeni uli nita, yapin ing pabren yu lang dili ra ring taung deti at ibulut yu. Nung iting katatagan, iting karelang kilusan, metung yang katatagan a tau, misalbag yang dili na. Dapot nung king kamatutuanan ibat ya king Dios, e mu ing e yu la akwang sambutan, nune miras ko pa ketang kabilian a ing Dios mismu ya ing kekayung pakilabanan. Metanggap ing mungkahi na at pepayaus da lang lungub pasibayu ring apostol, at inatulan da lang mabatbat, at tintunan da lang e na magsalitang pasibayu king lagyu nang Jesus, layun da lang pepabulus. Inya ring apostol, meko la king arapan ning Sanedrin, kipmuan lang tula, at ketang ila meyakit lang karapat-dapat dumalan kamuran, alang-alang king lagyu nang Jesus. Menaral la aldo-aldo king templo, ampon karing pibale-bale, at e bitasang meyampat ing pamanaral da't pamihayag king mayap a balita tungkul kang Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kuta ning bie ku, kenu ku mo tumakut? Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Metung mu ing aduan ku king Ginu, iti ya ing pagdulapan ku, ing manuknangan ku king bale ning Ginu, king mabang aldo ning bie ku. Ba kung tamasan ing yubu ning Ginu, at mawad kausukan kaya king keyang templo. Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Iti ya ing paniwalan ku, tangalan ku ing kayapan ning Ginu king labuad da ring mabie. Manaya ku king Ginu, tatagan mu ing sarili mu, pasiknangan me lub ing pusu mu, wa, ibili mu ing tiwala mu king Ginu. Metung mu ing aduan ku king Ginu, ing manuknangan ku king bale ning Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus dinalakit yang pasibayu king laug ning Galilea, o laug ning Tiberias. Ding dakal a tau tikian de, pablasang ikit da ing mangayupaya nang pamanulu karing masakit. I Jesus minukyat ya king metung a bunduk, at dinukluk ya kambe da ring keyang alagad. Ing fiesta ning Paskua ring Judio malapit na kanita. I Jesus, miglalawe ya king makapadurut keya at ikit na la ding binang dakal a tau palapit keya. Inya ngana kang Felipe, "Nukarin ta kaya makasaling pamangan a makagyu ban pakanan la reting tau?" Sinabi na iti ban yang subukan i Felipe. Dapot king katunayan, balu na na ing keyang daptan. I Felipe mekibat ya ngana, "Paramirinan ya agyang ditak mu ing balang metung kareti, mangailangan tamung tinape a alagang abut-abut a 200 a denaryo." Ing metung karing keyang alagad, i Andres, a kapatad nang Simon Pedro, ngana, "Ating metung a anak a lalaki, magbakal yang limang tinape ampong aduang asan. Dapot nanu na la ren para karing sablang taung deti?" "Paluklukan yu la ring tau," nganang Jesus karing alagad. Madikut karin, inya ding sablang tau mekalukluk la. Atin meka-1,000 karing lalaki. Kinua na lang Jesus ding tinape, minye yang kapasalamatan king Dios, at pepamie na la karing taung makalukluk. Makanyan mu naman ing depatan na karing asan, at mirinan la ngan anggang bisa la. Inyang kinabsi na la ngan, ngana karing keyang alagad, "Tipunan yu ring mengatagan, ala kung paburen masasayang." Inya pemulut da la ngan at mekakapnu lang 12 kaing karing pira-pirasung tagan da ring tau karing limang tinape. Ding tau panakit da kaniting maragul a mala a depat nang Jesus, ngara, "Tune pin metung yang propeta a dinatang keti king yatu." Talus nang Jesus ing ume reng buring lapitan at dakpan ba reng pilitan gawan hari. Inya sinalikut yang dili na king kabundukan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Atyu tana pin pu king mumuna nang aldo ning nobenaryu para pu king kekatamung pakamalan a aligan ing Mayap a Pastul. Usu ya pu ngeni, akbalu nung mig-viral ya man, pane yang daramdaman, menakit na ku naman pu metung kareng saken tamu keti bulaun, makakabit, "Ma! Anong ulam?" ngana, ne. "Ma, anong ulam?" ngana keka. Ngeni pung panaun a iti, balamu masakit ya keng balugbug, ne pu, potang kutang da kekang doin ak man ima, pero ing kutang dang, "Nang ulam?" ngara. Bakit? Kasi pu ing neng kai mangutang karen, deng kekatang anak. Ninanu la wari ot danup da? Sinelpon la kanyan? Kinomputer la kanyan, ne pu. Potang kai mig-basketball la mu, at saka la migpialung-pialung keng kilwal, kauli ra mu keng bale. "Ma, nang ulam?" ngana. Metampalingan. King kapagal-pagalan mu. Lalu na itang e ka pa mekapagluto, ne pu, itang guilty kang bagya. Kutang na keka, "Nang ulam?" Anyang ita mu pung anak, e me manakutang yan. E wari, tang kutang mu kaya, "Ma, nang ulam?" nga mu. Ay, Diyos ko, pakibatan na kang ima ku. E ku balu nung pakibat ya naman deng ima yu. "Nung nang makayapag yang kanan," ngana, e kakutang-kutang nanung ulam, ngara. "Nung nang makayapag yang kanan." Pero ing pagtakan mu, nung nang makayapag, o managyu. Ne? Kami pu, pitu ke lalaki, ngaku na kekayu, balang metung titimbang atlu. Lalu yu ne ing paring mataba, ne pu. Pero, neng kai, pagtakan ku, dosenang longganisa, pakanan na ke ngan. Ikaming pitu, abe no pu di makumpu i tatang ku, siyam kami, ne pu. pero mangan kami, pagtatakan ku, makananu ing managyu, ing metung a latang, anu ita, Argentina. Kasi pu inyang panaun mi, rodeo ya yan e. Ala nang rodeo ngeni ne pu. Inyang panaun mi, rodeo ya yan. Metung yang makanyan, mangan ke ngan. O makananu kaya, pakasabo-sabo re, dinan de pa pung repolyo ne pu. Abalu ku, inyang atsu na ku seminaryo, ala naman pala talagang repolyo ing corned beef. Pero, e mu akutang nanung ulam, kasi sabian da keka, nung nang makayapag, yang kanan mu. Kaluguran kung kapatad, mekad, anti ya naman ing sinabi na ning Ginu, magugulu la rening alagad, o nu ta ku bang pakan karin, ngara, nang ulam, kasakit, 200 a denaryo, maragul ya pung bage ita, ketang panaun na ning Ginung Jesucristo, maragul yang alaga, ing 200 a denaryo. Pero, ngana ning Ginu, i Andres, nganang sinabi pala, atin kening anak, magdala-dala yang limang tinape at duang asan. O dala yu keni, at ilang inapag na. Pero pepasalamat ya pa king Dios. At kaybat, itang ditak, meging dakal. Itang ditak, migpakabsi karing dakal. Ne pu? Pane ke sasabian kekayu ini, ing ditak, e ya ala. Ustung binaliwala me, tuluyan yang mawala. Ing ditak, atin ya. At ing Apung Ginu, magumpisa ing mala na nung nanu ing atin. Anya pin pu pane tang sasabian, we start with what we have. Magumpisa ka ketang bage atin ka. E mu paintunan ing ala. Maralas kaya naman sasabian ini kekayu, ne pu. Nanu ing buri nang sabian? Ing ala, e me akit. Pantunan me ing ala, mamurit ka. Masira ka buntuk. E me akit ing ala. Akit me ing ala. O, tudturan da na kayu e. E me akit, ala yu pin, makananu meng akit. Ing ditak, malyari yang magpakan kareng dakal. Ing importante, you start with what you have. Magumpisa ka nung nanu ing atin. Aliwa pu yan ing karanasan tamu keni bulawan. Anyang datang ko keni, nanu pung daralan yu? E ala, ditak, ne pu. Mekad ing mung misusulud mung imalan, uli na ning melahar tamu. Ing kekang daralan, ita mung saktu mung abitbit mu keng metung a bag. O kaya, mekad ala ka man talagang adalan, nune namu ing sarili mu, pero you started with what you have. 30 years after, look at it now. E ya pu multiplication of the bread yan, ne? Pati na ing pisamban, pati na ing parokya. Ing importante, you start with what you have. And then you will experience the miracle of the multiplication. Akit me, karagul na na. Pero atin ya pa pung kadwa ing ebanghelyu. E mu itang dapat sobra-sobra. Nune, ngana ning Ginu, tipunan yu la deng mengatagan, ne? At anyang tinipun da la ring mengatagan, mekapilan la pu kanung kaing, aku na ta, e ko makiramdam. Pilan? 12. So, 12:5 ing lumwal pota. Ali, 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 ali. Ali. Diyos ko, mesek buntuk kekayu pota, teranan yu ne naman, aku na naman makasalanan. Pero 12 wicker basket, 12 kaing ing atipun da. E ra la pu pepaburen mengasayang mu keng dikutan. E ra pepaburen mengayugse mu ing pamangan, nune pepatipun na. Dapat balu mung pakamalan, pati na itang mitagan. Makanyan mu naman kekatamu. Yes, you start with what you have, you will experience a miracle, but this miracle, ne pu, kailangan pakamalan mu angga king katataulian, pati na retang pisi-pisi namu, pati retang ditak-ditak namu, ne pu. At kaybat, the last point a buri ku pung dinan pansin keng ebanghelyu, yapin itang kaybat na nining maragul a milagru ngeni, aro buri reng itas, at gawan de kanung hari. Sinalikut ya. At kaybat, yang dili na king kabundukan. Yes, we have received so much from God. Ining ditak kaya atin tamung daralan keni bulawan, multiplication, ngaku pin, mikarakal. Atin pang tagan, e yu sasayangan ing tagan, tipunan yu at pakamalan yu. Potang tatangalan da na kayu, at buri ra na kong gawan hari, e ko sa magmatas a lub, nune manatili king kapakumbaban, mekad mulayi king bunduk. Obat pu ing Ginu milayi ya king bunduk? Nanu pu ing maralas nang gawan king bunduk? Manalangin, very good. Makanyan mu naman kekatamu. After experiencing the miracle, e ka magmaragul. Nune, ibalik ka ketang sangkan ning milagru. Alang aliwa, nune ing keng babo, ing Apung Ginu. Kalupa na ning Ginu keng ebanghelyu, pekikitan ne ban pasalamat at munye kapurian. O ining mumuna nang aldo ning nobenaryo, o ining daraptan tamu. Minukyat tamu king bunduk na ning parokya tamu, ing pisamban, ban ing egana-ganang kalam a tinggap tamu king Apung Ginu, pasalamatan at mitulak kekatamu, ban munye kapurian keya, manggaman king alang angga. Manalangin tamu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, ing Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu, king pangamate na king krus, sinintang na ing kamatayan, at king pangasubli nang mebie, pigkalub na ing panibayung bie king yatu. Itangan pu, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing pastol ning banal a kapulungan, ban ing Ginung sinubling mebie, tairan ampon panimunan na la, king kapamilatan ning Banal nang Espiritu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang mayayaus king bie pari at relihiyoso, ban maging tapat lang talapatutu king pangasubli nang mebie Kristo, king pamibiebie ra at dapat, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing bayung mengabinyag king mabilug a yatu, para karing sablang anak a mebinyag king pisamban a iti, king banuang milabas, balang manatili king bie ning grasya, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang kalupa tamung tau king mabilug a yatu, ban ing kapayapan a inatad ning Ginung tamung sinubling mebie karing apostol na, mayabie mu naman karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing daramag ampon kabayatnan na ning miyayaliwang sakit, ban ing lungkut da miyalilan tula ampon saya, at kapilan man e na sana milako karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kaniting balen, ban kapamilatan ning kasalpantayanan king pangasubli nang mebie Kristo, ding pusu tamu pawalangan pangimbut ampong magnasa karing bage-bage makainggil king banua, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngan sabla, ba tamung manatiling tapat karing sumpa ning pangabinyag tamu, at miras king kakarinan banua, a nune minuna i Kristo, ban isadia para kekatamu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, king kapamilatan ning kamatayan ning Anak mu, pigkaluban mu kaming kapanayan king bie alang angga. Pagkalub mu mu naman sana ing kapamilatan ning keyang pangasubling mebie, apakiabutan mi itang bie a paninasan mi, king uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu gampanan tamu ing pamananggap karing bayung apostolado ning panalangin. Ipresenta no pu ning karelang pamuntuk i Sister Glomatic ding bayung kayanib. Pakamalan ming kura paroko, Reberendo Padre Eymar D. Ocampo, malugud ko pung pipresenta ring bayung kayanib ning apostolado ning panalangin, bang itagulaling da pu ing sarili da king Sagradung Pusu nang Jesus, ila pu ring makatuki: Lani Nicdao, Elvira Sikat, tayo ni, Paula Antoniette Galang at Cora Rivera pu. Ngeni king mipnung pamanalangin at kalausan a lub, yapse yu ing kekayung pamagtagulaling bilang bayung kayanib ning apostolado ning panalangin. O alang anggang Ibpa, mitipun ke keti ngeni ban itagulaling ing sarili mi king kasuyuan king dibinung Anak mu bilang apostol ning panalangin. Bista't man miyayaliwa kami penibatan, metung mu ing kekeng kapagnasan, ing aparangalan ya ing dibinung pusu ning Anak mu, ikalat ya ing debosyun king keyang malugud a pusu karing sabla, at pairalan ing lugud king yatu. Ipanalangin mi king pamagdaun mi king sarili mi keka aldo-aldo, mirasa antimong karapat-dapat a sakripisyu at miyabe king pamagdaun nang Jesus king sarili na king krus bilang kapaglarinan karing kasalanan mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi king dibinung pusu nang Jesus a mag-amu-amu para kekami. Ing mapibabata nang lugud, pasiknangan na sana ing maligamgam ming kasalpantayanan at ilako ing keyalan ming pasalamat, layun sumisi karing kekeng pamikasala. O Ginu, saupan mu keng manamuyut karing aliwa, ban keta atuklasan da naman ing masikanan nang upaya ning pamag-apostolado, kapamilatan ning panalangin ban miral karing pusu ring tau ing kekaming kapagnasan at miral ing kayarian mu king mabilug a yatu. Amen. Pakamalan kung kapatad, ngening inapse yu ne ing pamagtagulaling anting bayung kayanib ning apostolado ning panalangin, kekatamu lang panuanan at bendisyunan ding kekayung skapularyu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, panuanan mu reting skapularyu at maging tanda no sana ning kekaming kasuyuan anting apostolado ning panalangin. Tanggapan yu reting skapularyu ning apostolado ning panalangin bilang katunayan king pamakisanmetung yu king Sagradung Pusu nang Jesus, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Kapamilatan ning upayang miyatas kanaku, tatanggapan da kayung kayanib ning apostolado ning panalangin, kambe ning Sagradung Pusu nang Jesus, at nabangnan yu sana ing grasyang makayagum kaniti, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Antimong tanda ning pamananggap tamu karing bayung apostolado ning panalangin, palakpakan tamu. Tinagal la pu bayu ku kanu mako ngara, buri ra, pahindak na la. Kanta taya pu ing dalit pamagsadyang ain. at ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, lungusan mu la sana mipnung lugud deting ain a yayampang mi keka, kaniting aldo ning kapigaganakan kang San Atanasio, ban karing tutulad king dalise nang kasalpantayanan, ing pamipatutu karing katutuan mu magsilbing kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. Ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pamangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ami ngan pupuri. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni ing gaganakan mi, O mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at pon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Florentino ing kekaming Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan me ing anak mung pakamalan ming Santo Papa, Papa Francisco, a inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pangasubli nang mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol ampon ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tamu ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Amen. Pasalamatan tala pu ring mass sponsors keng mumunang aldo na ning nobena ning pastulan ning San Antonio, ampo ring apostolado ning panalangin. Dakal pung dakal a salamat. Bukas pu, Deng pung Barangay Potrero. Legion of Mary 1. Ulitan ke, bukas pu, reng pung pastulan, deng pung pastulan na ning, nanakse? Potrero, ampo pa pu reng Legion of Mary 1 and Legion of Mary 2, deng pu. Ikanta taya pu ngeni ing himno na ning Mayap a Pastul, baba parangalan taya. At keka antimurin. Pamu, first Friday ngeni. Deng be-birthday keng bulan. Keni tamu pu. Detang e gana-gana mag-birthday keng bulan na ning Mayo, lumapit tamu. Anggang pu keng apostolado. Basta May birthday mu. Ginu, panuanan mu sa at bendisyunan dening anak mu, magmasusi king karelang aldo kebaitan kaniting bulan. Panuanan mu sa at idayu king nanumang sakit at kapahamakan. Itugtug mu ing labis-labis mung grasya at kanuanan karela at king mabilug dang familia. King aldo ning kebaitan da, dinan mu sanang tula at sayang e mu nanu, at karing balang aldo pandatang karela. Panuanan mu la, O Ginu, ilapit mu lang lakwas keka, lakwas da king kekang sagradung pusu, ban ika ing magmasabal king balang pamangailangan da. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Pasibayu, palakpakan tana pu, happy birthday. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios.